Selanjutnya kita akan masuk ke situs Free Sound Effect. Kita search di Google Free Sound Effects. Kita cari websitenya, yaitu yang logonya warna merah. Nah, ini kita klik. Kita tunggu loading dulu. Seperti ini tampilan websitenya. Perbedaannya dengan yang website sebelumnya, yaitu Free Sound Effect itu hanya untuk suara-suara efek di hewan, mobil, mesin, motor, dan sebagainya. Jadi hanya untuk sound effect. Berbeda dengan background. Nah, di sini ada banyak tab, ada banyak pilihan. Short by-nya dari populer, panjang durasi, dan sebagainya. Kemudian di sini kita bisa search atau kita cari kata kunci yang kita inginkan, atau menggunakan dari tab kategori. Kita coba cari applause atau tepuk tangan. Ini akan menampilkan daftar-daftar suara efek tepuk tangan. Banyak sekali pilihan, ada 3 tab. Kita coba di tab 2. Nah, di sini banyak pilihannya. Kita coba salah satu, ini, dengan panjang keterangan 3 detik dan ukuran seperti ini, 0,75 MB. Kita play. Untuk stop kita klik lagi. Ada 2 jenis file, WAV dan MP3. Kita sesuaikan saja dengan kebutuhan. Kita klik untuk download dan hasilnya sudah ada di komputer kita. Coba kita cari kata kunci yang lainnya, seperti ketawa atau laugh. Kita tunggu untuk proses memuat websitenya. Nah, ini hasil dari pencarian kita. Ada keterangan panjang dan ukurannya juga. Nah, di sini ada tulisan price. Itu menandakan untuk yang berbayar ya. Kita coba di tab lainnya dulu, kita cari yang gratis, yang ditandakan dengan adanya tombol download. Jadi tidak ada add to cart-nya. Sini masih berbayar semua. Kita coba cari yang lainnya. Kita lompat aja langsung ke tab nomor 6. Masih belum ada, kita lompat lagi ke tab paling belakang, nomor 15. Kita cari yang gratis ya. Masih belum ketemu, kita coba ke belakang lagi, nomor 23. Di sini ada beberapa yang gratis yang bisa kita langsung download. Contohnya ini, kita play. Kita cari yang cocok ya.
Oke, jika sudah menemukan yang cocok, kita download. Hasilnya sudah dapat kita lihat di file komputer kita.